Jadi asik tuh karena mau habis kontrak. Oh, begitu. Main dulu kan. Kalau yang itu, yang pertama itu bagus sih. Makanya beta pesan lagi. Tapi intinya ini ternyata sudah jelek. Nah, pakai Atika saja. Atika, Atika. Yang ini. 3 in 1. Bukan, Atika ini ya? Oh, Atika. Iya. Satunya itu. Nah. James, jangan beli bola situ lagi. Kalau yang baru-baru itu bagus tuh. Iya, awalnya bagus. Awalnya itu bagus, biar, normalnya. Biar hancur-hancur. Makan normal. Oh, berarti ini Pakantau, KW2. Iya, bisa jadi. Iya. KW2. Iya. KW2 berarti KW-KW. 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 KW-KW lagi. KW-KW. Woi. Ya. Gak usah. Ngotak-ngatek, ngotak-ngatek. Iya, kotak-ngatek, kotak-ngatek. Sampai aku ya. Orang apa sebelah tuh? Pasirnya hitam semua. Nadira. Ya. Beda. Bukan terlalu jauh, makanannya. Iya. Mau kopi saja jalan satu-satunya. Ada. Tapi beda. Ya. Rica-rica. Kalau itu beta, ayo, ketemu nikmati, jalan. Oh. Jembatan kecil memang, masa ketemu foto. Iya, mau ada. Sayang. Iya, beta cek-cek pertama jalannya. Jalannya, wuh. Mantap. 2 juta. Wih. Nembak langsung. Loh. Bola, bola, bola. Ayo. Sing nomor 1. Kan memang tapi insya Allah kan bola, tapi lolos. Kedap-kedap. Abis main langsung maroko ini. Aduh. Terlalu banyak sepeda itu. Jadi begitu masuk. Terlalu banyak sepeda itu. Jadi kaku kakinya. Cek. Wah. Banyak sepeda itu, Oman. Ah, ini terlalu banyak duduk di sana tuh. Habis makan tadi. Nasi kuning kan. Dua kali. Mantap nilai. Smash. Ah, begitu. Ah, begitu. Smash. Aduh. Weh. Ya, bagus. Bagus, bagus. Smash. Smash. Iya, iya, iya. Iya. Itu bola kan begitu. Aduh. Ih, cepat nih. Kayaknya foto baru lewat begini, langsung datang. Mana baju kuning itu? Hancurkan saja. Kalau baju kuning itu, bikin pasti bisa. Tambah banyak duduk itu, tambah banyak duduk. Duduk di atas tambah banyak. Seng kuat lai. Ayo, ayo. Hajar baju kuning tuh. Yang badiri pada ujian.